Ashangire aba Techno Three Uganda Limited abakwatsire empatane barikuryombeka kubi. Enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja kandi ori omuny'eishengyerokazi wa disiturikiti ya Kakuumiro okurambura okwombekwa kw'eirwariro rya Igayaza Health Centre eya kashatu kiizireho bwanyima y'abatuura n'abeebembezi kumuhitsyaho okwetomboita aha muringo ogu babaire nibaryombekamu. When you look at the elevation of this roof together with the, you know, the height of this building, you see that there is something wrong. Ahikireho baamushoboororera nikwo kuteerera inginiya ou kirikukwataho esimu okumanya ebibaire bishemereire kukora. I am here with the, the contractor. Yes, please. I, I don't think the roof, where they have put a roof at, I think 9, I think 9 feet. And the roof itself, I think, is 4 feet. So the house is so short, it looks funny. Bwanyima y'okurambura ebyombeko bina ebirikuza kuba oburaaro bw'abashaho, yaaragiira abakozi okwemerera kukora. And therefore, until engineer team comes here, the contractors will stop in the meantime, so that we can establish which is which. Bonny Ekweng ori inginiya w'omwanya ahabwa Techno 3 Uganda Limited abaine empatane y'okwombeka yaagira ngu bo bakozire nk'oku ebihandiiko birikugamba. It's supposed to be 3.3 meter. That is the block work. So here where we have reached, we have reached now the roofing level, of which according to the design, is what we have implemented. Gashakwa Niwagaba Ambrose Katoto.